Into esizawuyenza ke apha kukwenza imizekelo ethile esisebenzisa ulwazi lethu esithe salufumana le-isosceles ne-equilateral triangles, njengoba sifundile kwiividiyo ezidlule. Apha ke sinee-triangle ezimbini kwaye fanele sichazele ukuba ngubani laa angle iphaa okanye kuba nale angle ilapha blue. Kodwa into esiyaziyo inye, uba icala elingu-AB lilingana nqwa necala elingu-BC, ze elo cala lilingane no-CD, okanye uyibiza ke ngoba ngu-DC. So into esiyibonayo kukuba le triangle ABC yi-isosceles triangle. Uzukhumbule ukuba into xa i-isosceles ithetha ukuthi iibheyisi zazo eziphantsi ziyalingana. So u-31 degrees uzokwazi uba nguye nakwicala elino-C. So into esiyaziyo, siyayazi uba le angle ilapha isinika u-31 degrees, kuba siyayazi uba ii-angles ezimbini udibanise neyesithathu, zonke ezo angles kumela zisinike u-180 degrees. So zawuthi 31 degrees udibanise no-31 degrees udibanise ne-measure ka-angle okanye noqikelelo okanye nobalo ka-angle ABC, izasinika u-180 degrees. Ungathabatha ke u-62 ku-180, ube ngolo hlobo uyayifumana i-angle yakho ka-ABC. So ngathi le triangle ke izoba ngu-180 minus 62, loo nto ke ithetha ukuthi sofumana 118 degrees. So siyayazi ke le angle uba ngubani, ngu-118. Mandike ndiyibhale kakuhle kwenzela izocaca, ngu-118 degrees. Lena i-angle elapha, lena i-angle lapha, siyayazi uba i-supplementary, okanye ke xa sizidibanisa zombini nalena, kumelezekile ukuba zisinike u-180. Loo nto ke siyayazi uba u-62 degrees umdibanise no-118 uzosinika u-180 degrees. So sawuthi ke lena ngu-62 degrees. Enye into ke esiyaziyo yeyokuba le angle yethu yibheyisi yethu kwitriangle ka-BCD, kodwa uzoqaphela uba la macala amabini a-congruent. So ithetha ukuthi nalena yi-isosceles, okanye ke lena imilenze yethu ye-isosceles triangle. Ungayenza ke loo nto ngoba uyiguqule, ungayibona uba izosinika ntoni. So ithetha ukuthi leyana yenye i-base angle, so ithetha ukuthi sizofumana omnye u-62 naphaa, kuba kaloku zii-base angle zethu. Xa ufuna ufumana le i-blue apha i-angle, ithetha ukuthi uzodibanisa ezi zimbini ze uzithabathe ku-180, kuba kaloku ii-angle ezintathu kwi-triangle zisinika u-108. So ithetha ukuthi 62 umdibanise no-62, uze udibanise nenye angle le esingayaziyo engu-BCD, ithetha ukuthi zasinika u-108. Ungandula ke ngoku uthi u-62 no-62 basinike 124, uze ususe u-124 ku-180. So ube ufumana ke ngolo hlobo i-angle ka-BCD. So ithetha ukuthi izawuba ngu-180 minus 124. So loo nto ithetha ukuthi sawufumana u-56 degrees. So ithetha ukuthi lena ngu-56 degrees. Ibe ke ngolo hlobo seyigqibile le yokuqala i-triangle. Masike senze enye yezi ke, masike siqale ngale elapha phambi kwethu. Ngubani i-angle ka-ABE? So ngubani i-angle ka-ABE? Masike sizobe ke umgcothile kwenzela uba sizobona uba ngubani i-angle ka-ABE. Zininzi ke into esizaziyo ezininzi apha ezichaza i-congruence okanye ukulingana kwamacala kwakunye nee-angles zethu. Ithetha ukuthi singasebenzisa loo information okanye olo lwazi ukuze sikwazi ukukhupha le nto okanye esiyikhangelayo. So singatsho ke ngamanye amagama uba zonke ezi triangles zethu, ezi angles zethu ziyalingana. Ithetha ukuthi zingo-60 degrees, kuba kaloku kumelezekile uba zisinike ubani, u-180. So ithetha ukuthi ngoba masike sifumane lena icala elilapha ukuze sifumane le nto ibuzwayo ke u-ABE. Ithetha ukuthi ke apha sinayo nenye i-triangle, ze sibe nayo nenye i-angle phana. Le nto kuzoqaphela ukuba Yi-isosceles, inamacala amabini kuba u-BD no-DE basinika ezi angle ezimbini ke, uze uzidibanise nale angle ilapha, kumele zisinike u-180 degree. So lethu ukuthi ngo-x bethu ababini aba. So x umdibanise no-x umdibanise no-90 uzasinika u-180 degrees. Ndike ndibhale ke ngokupheleleyo. So sino-x odibana no-x uze umdibanise no-90 basinike 180 degree. So x umdibanise no-x izawuba ngu-2x, uze umdibanise no-90 asinike 180 degrees. Singatsho ke uba u-2x ulingana no-180 ususe u-90, uze sishiyeke no-90. So x ke ngoku atsho abe ngu-45 degrees. So ngu-45 degrees no-45 degrees. So sitsho sayifumana ke ngokuba u-ABE ngubani, kuba kaloku uzoyibona uba ngu-60 degrees umdibanise no-45 degrees. Uze u-angle ABE ungatsho ke uba ngu-60 umdibanise no-45 ibe ngu-105 degrees. Uzukhumbule uba ngoba sinele yokugqibela itriangle esizozama ukuyisombulula. Ibonakala ingathi lula ke, ewe, ndingatsho nam uba ilula. So uzoqaphela ke uba sine-angle ekhoyo phana, uzoyazi uba sayazelaphi uba itriangle, ze sayazelaphi ke ezi triangle ezimbini sibe sinikiwe icala eliyi-1. Sakwenza le nto besiyenza phana, kuba kaloku apha besimazi u-90 degrees. Sizawutsho uba yi-isosceles triangle le. Uba yi-isosceles triangle lena, ithetha ukuthi le angle ilingana naleya angle. So ithetha ukuthi uba ngu-x lona no-x, ithetha ukuthi siba no-x odityaniswa no-x odityaniswa no-36 degrees, odityaniswa no-36 degrees uzasinika 180. Ze o-x bethu abebini xa badibanisa uzofumana u-2x ubadibanise no-36 degrees ufumane 180 degrees. Uze ususe u-36 ku-180 uzofumana u-2x olingana, uzofumana u-2x olingana no-180 minus 36, ithetha ukuthi sofumana u-100 and singathi mhlawumbi 144. So sofumana 144, ze sandule ke ngokufuna u-x wethu, sohlule icala elinye ngo-x, ithetha ukuthi ngo-2, ndizama ukusho sifumane u-72 degrees. So ithetha ukuthi le angle esiyifunayo ngu-72 degrees. Ube ke ngolo hlobo ugqibile.